Дьиҥи билиниигэ эмиэ дьиктилэрдээх. Ити арҕааҥҥа били хайдыы үксүн киһи психологиятынан барар. Биир мэйии логика дииллэр, иккис мэйиини психология дииллэр. Онтон сахалар үһүс мэйиини билинэллэр. Үһүс мэйиини, мозжечогу, сис мэйии диэн баар. Уу дьулайыҥ, сис мэйиҥ. Ити икки мэйии аллара өттүнэн баар, өнньүгүнэн, үрдүгүнэн. Ити мэйии 10 бырыһыанныылар эбит. Уонна аҕыс бырын нейроннай систиэмэҕин халайар. Ол аата буоллаҕына бу киһи дьиктилэринэн ити харар көрөр хараҕа дьиктиргииринэн, иһиллиир кулгааҕа итинник киэҥинэн, амтайарынан, тыынарынан, ити айылҕатыгар кэҥээн биэрэринэн киһи бэйэтин булунар. Ити киһи миссията диэбит дии. Киһини наар ити миссия диэннэр наар эн итэҕэскин быһаҕаскын билигин хитэритэ суоххун, ол иһин ханна эрэ тугу эрэ көрдөөтөххүнэ бэйэҕин булунаҕын уонна аналгын толороҕун диэн ити психология этэр. Дьиҥэ оннук буолбатах. Ол иһин ити дьоннор бара наар айаннаан таххаллар, наар дьикти сиргэргэ, күүстээх сирдэргэ киһи аймаҕы көрө сатыыллар. Уонна төттөрү дьиэлэригэр төннөн иһэн кураанахсыйан хаалаллар. Ол аата ханнык эрэ кэмҥэ эрэ эмиэ быстах чувствоҕа кинилэр маннык көтөҕүллэн ылаллар. Киһи бу эн биһиги курдук бу биир олоппоско олорон эрэн бэйэтин булуохтаах. Тоҕо диэтэххэ туох баар барыта киһи иһигэр бар. Күн.